1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Can you pay? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I don't like to wake up Tull. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. It's hailing. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay.
Gai rosyn, please. Okay. Speak Welsh with your children. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Come here at once. Tyd yma'r unwaith. Tyd yma'r unwaith. Tyd yma'r unwaith. I'll be tired. Fydda I wedi blino. Fydda I wedi blino. Fydda I wedi blino. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. You have enough money to pay. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. What color is the van? It's green. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore?
Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore? I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Did you tell them? Yes. Ddedys di wrthyn nhw? Do. Ddedys di wrthyn nhw? Do. Ddedys di wrthyn nhw? Do. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. They'd like to sleep in the same bed. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu.
I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 2. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Unbeknownst to his wife, Kluark had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae Sanna'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae Sanna'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae Sanna'n diflannu.
What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn.